Jeffrey lŏm kơkuh jih jang met khua ƀing dŏ ƀôn sang ƀing găp găp iêng. Snăn anai kâo čang lăng ƀiă hlăm tum pơnă ñu čih. Êpêtrôs kơdrêč 2, Êpêtrôs kơdrêč 3, êlan 9. Êlâo hĭn kâo čang lăng klei Aê Diê blŭ, kâo klei pap kơ yua dah kâo djŏ pô pơtô, kĭn djŏ khua pô pơtô ôh, khua pô pơtô mơh, ƀiădah kâo sa čô đaŏ đôč. Ƀiădah đaŏ sư thŭn lĕ mơh. Snăn ñu čih tui anai: Khua Yang amâo bi tai ôh, bi sĭt klei ñu ƀuăn tui si đa đa mĭn. Ƀiădah ñu gĭr hŏng diih, amâo čiăng ôh sa čô srăng lĕ luč, ƀiădah čiăng kơ jih jang srăng truh kơ klei kơhma kơ klei soh. Hlăm klei Yuăn ñu čih snei: Chúa không chậm trễ về lời hứa của Ngài như mấy người nghĩ đâu, hay là mọi người tưởng đâu. Nhưng Ngài lấy lòng nhịn nhục đối với anh em, không muốn cho một người nào chết mất, song muốn cho mọi người đều phải ăn năn. Snăn anai drei kâo čang akŏ ñu, kâo lač Khua Yang srăng lŏ hriê, Chúa sẽ trở lại. Trước khi Chúa trở lại, trong khi Chúa trở lại và sau khi Chúa trở lại. Trước khi Chúa trở lại, Yuăn pia, êlâo kơ Aê Diê trŭn rai tơ lăn ala anai, brei jih jang anak Đêga dăp ngư Tây Nguyên drei. Hlei pô bi kdơ̆ng hăng Aê Diê, hlei pô bi kdơ̆ng hăng anak mnuih, dôk ti ala dăp ngư Thái Lan, ti čar Mi, amâo čiăng rŭ ôh bruă anak Đêga. Leh hlei pô ka đaŏ ôh, đaŏ, ih thâo mơ̆ đaŏ có nghĩa là gưt. Yuăn pia là tin. Ih đaŏ, amâo đaŏ ôh kơ mnuih Aê Diê srăng lŏ hriê. Drei tŏm thâo leh yơh. Yuăn pia anăn Giáng sinh, Thương khó, Phục sinh, Thăng thiên. Ñu čih hlăm tui si kâo ƀuh hlăm Yôhan, kơdrêč 14, êlan 3, êlan 2, êlan 3. Snei ñu čih ayŏng amai adei. Tui si kâo ƀuh Yôhan. Yôhan kơdrêč 14, êlan 2, êlan 3. Ñu čih ti glông anai ñu lač hlăm klei, ñu čih ti glông anai hlăm klei Êđê ñu dih: Đăm brei ai tiê diih rŭng răng ôh, đaŏ bĕ kơ Aê Diê leh anăn đaŏ kơ kâo msĕ mơh. Hlei kơ kâo anăn, hlei kâo anăn. Leh čih êlan 2: Hlăm sang Ama kâo mâo lu anôk dôk, tơdah amâo djŏ snăn ôh, kâo hưn leh kơ diih, kâo srăng nao mkra sa anôk kơ diih. Leh anăn tơdah kâo nao mkra sa anôk kơ diih, kâo srăng lŏ hriê leh anăn mă diih kơ kâo pô, čiăng kơ ti anôk kâo dôk, diih dưi dôk msĕ mơh. Snăn drei wĭt tlôn lŏ kơ klei anăn. Y-Môis trŭn Aê Diê brei klei thâo mĭn, leh klei ktang, ñu dua ñu Arôn trŭn nao ti Êjip mtlaih phung Israel. Snăn mơh, drei tơguan nanao Aê Diê, ƀiădah Aê Diê brei mnuih nao bi mtlaih, ơ ayŏng adei ƀuôn sang. Snăn Aê Diê brei leh kơ drei phung mă bruă ti čar Mi dih. Msĕ si êlâo drei ƀuh ai khua Sơrkơk. Êlâo ai khua Sơrkơk Y Pham Êñuôl. Hlăm anăn mâo mơh ayŏng khua drei msĕ si Nay Luet. Ih ƀuh mơ̆? Ƀiădah arăng čih čang arăng djai čih. Wơ̆t kơ Sơrkơk msĕ mơh. Ƀiădah anăn Aê Diê lŏ rŭ brei hlei pô lĕ. Y Duen. Hlăm anăn mâo msĕ si Y Mut mơh, ăt đấu tranh mơh, leh anăn lĕ mâo Y Rom msĕ mơh. Hlăm čih čang ƀiădah tơ pô nik ñu tơ ƀuh. Y Mut, Y Duen yơh ayŏng amai adei, pô mă bruă. Ƀiădah tơnap anăn srăng lŏ ur triu lŏ tal tlâo. Snăn ñu čih hlăm Êpêtrôs, 2 Êpêtrôs kơdrêč 3, êlan 9. Msĕ si ñu lŏ hriê, brei drei kmhal klei soh. Ƀiădah klei soh drei ƀu đaŏ ôh. Klei soh drei ƀu ngă ôh. Snăn ñu čih, ñu brei ih čih hlăm hdruôm hră klei hdĭp, ñu čih hlăm Klei Bi Êdah kơdrêč 20, êlan 15, wơ̆t kơ kơdrêč 21, êlan 27 mơsĕ mơ̆n. Tơlơi pơdah kơdrêč 20, êlan 15, hlak tuč. Sĭt ñu čih, hlơi pô amâo hmâo anăn čih laih hlăm hdruôm hră tơlơi hơdip srăng hlăm ñu hlăm ênao apui. Čih laih. Anŭn đe đĭ, pơnik ti ñu, hlơi pô amâo hmâo anăn čih ôh hlăm hdruôm hră tơlơi hơdip srăng hlăm ñu hlăm ênao apui. Anŭn kơ tơ pơjŏ tơ pơnik tơ. Snăn drơi mă bản dịch tơlơi Yuăn ñu čih tui anai: Kẻ nào không được biên vào sách sự sống đều bị ném xuống hồ lửa. Ih thâo mơ̆n. Hrơi adih lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên drơi. Mă wĭt kơ tơngan phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mơ̆ng tuyến 17, mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình truh ƀơi anai. Hlăm anăn hlơi pô amâo hmâo anăn ôh, ru ôh bruă anăk Đêga drơi, amâo ủng hộ ôh bruă Y Duen. Tơdah Y Duen, Y Rong, Y Mut, mơdah Ama Čăm hmâo tơlơi dưi, Aê Diê brơi pô bi mtlaih trŭn ti ala dăp ngư drơi Nguyên drơi mă wĭt lŏn ala drơi. Ƀiădah hlăm anăn ih ƀu ƀuh anăn ih ôh, ih amâo ru ôh, ih srăng ñu hlăm ênao apui. Ñu čih kơdrêč 21 êlan 27. Snei ñu čih. Hlăm tơlơi Êđê ñu čih snei. Kâo lăng tơlơi Êđê hlâo. Ƀiădah amâo hmâo mơnơ̆ng sŏ mrŏ, mơnơ̆ng sŏ amâodah pô ngă tơlơi Aê Diê bi mŭt keh amâodah tơlơi luar srăng mŭt ti anăn ôh. Ƀiădah knŏng phung hmâo anăn arăng čih laih hlăm hdruôm hră tơlơi hơdip Êđai Biăp. Ih ƀuh mơ̆? Hlăm tơlơi Yuăn ñu čih snei: Kẻ ô uế, người làm điều gớm ghiếc và nói dối không hề được vào thành, nhưng chỉ có những kẻ đã biên tên trong sách sự sống của Chiên Con. Djơ̆ mơ̆? Ih đăm lač ôh, amiêt kâo mă bruă, wa kâo mă bruă ti ala čar Mi. Ñu hmâo laih tơlơi dưi mă wĭt lŏn ala drơi ti ala dăp ngư Tây Nguyên. Không được. Wơ̆t kâo pô mơsĕ mơ̆n, ayŏng tŭ, adơi tŭ, ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Ñu ƀu đaŏ ôh kơ tơlơi anai. Ñu ƀu ru ôh tơlơi anai. Ñu ƀu mŭt ôh hlăm sang kơnuk kơna Đêga. Ñu kơnơ̆ng ñu mŭt dŏ hlăm lŏn ala anăk Đêga đôč. Snăn kâo brơi ih lăng hlăm hdruôm hră sa lŏ hlăm tơlơi Yuăn mơsĕ mơ̆n, tơlơi Êđê ñu čih mơsĕ mơ̆n tui anai. Hlăm hdruôm hră Kôlôse, anăk Đê pia Kôlôs, kơdrêč 3 êlan 25. Ai làm điều sai trái sẽ phải bị báo trả tùy theo điều sai trái mình đã làm, không thiên vị ai cả. Không thiên vị ai cả. Tơlơi anai nhấn mạnh là drơi ƀuh Kôlôse kơdrêč 3 êlan 25. Hlăm hră tơlơi Êđê sĭt ñu čih Kôlôs. Drơi lăng hlăm hră Kôlôs, Kôlôse, Kôlôs kơdrêč 3 êlan 25. Nao tuč. Hlăm tơlơi Êđê, drơi lăng hlăm tơlơi Êđê ñu čih, sĭt ñu čih. Kơ yua dah hlơi pô ngă tơlơi sat, srăng mă tŭ tui si tơlơi sat ñu ngă laih. Leh anăn amâo hmâo tơlơi yap mơnuih mthê mthê ôh. Không. Tơlơi anai, djơ̆ mơ̆n kâo lah, ƀu hmâo kâo hŏ. Mă bruă. Sa hrơi adih, tơmô anŭn lŏn čar, hmâo lŏn čar. Kâo laĭ ơ anai, wa ñu ah. Tơmô wa Duen ah, tơmô wa Rong ah, tơmô wa Mut ah. Anai mơ̆n adơi kâo lah. Snăn mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam độc tài, bao che. Không được. Ih ƀuh mơ̆ hră hlăm Kôrintô, kơdrêč 5, êlan 10 ñu čih klă sĭt laih. 2 Kôrintô, kơdrêč 5, êlan 10. Ñu čih snei. Hlăm tơlơi Êđê, kơ yua dah jih jang drơi srăng dôk ti anăp sưng pơtao phat kơđi Yang Krist čang kơ grăp čô dưi mâo, dưi mă tŭ tui si ñu ngă laih. Tơlơi jăk amâodah tơlơi sat, êjai ñu dôk hơdip hlăm asei mlei kơđai anai. Lăm sa hdruôm hră lŏ ñu laĭ. Ñu srăng hrơi pral. Hrơi brơi tơlơi mưn. Hlăm tơlơi Yuan ñu čih, kŏn ƀiă. Snăn ñu čih tui anai. Drơi ƀuh hlăm hdruôm hră, lu hdruôm hră, ñu laĭ: Ta sẽ mau chóng đem phần thưởng cho mọi người tùy theo công việc họ làm. Yua mơ̆ tơi ah. Snăn brơi ih pô đaŏ wĕ. Pô Aê Diê brơi tơlơi dưi, ñu srăng mă wĭt lŏn ala drơi, dăp ngư drơi. Tị ngăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, hlăm mă tỉnh Tây Nguyên. Ih đaŏ wĕ tơlơi anŭn. Tơdah ih ƀu đaŏ tơlơi anŭn ôh, ih ƀu rô tơlơi anŭn, sa rơdêh ih dlăng wĕ. Ih srăng dŏ hlăm ih nao pui. Ih dŏ hlăm ala lŏn ala dăp ngư Đêga mơ̆, ƀiădah ih ƀu mŭt ôh hlăm sang kơnuk kơna Đêga. Msĕ si anai hĭn ih dŏ kơtač kơ êngao ñu pia. Ih ƀu dŏ ôh hlăm bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih dŏ kơ êngao sĭt ngă. Ih nao pui dơ̆ng lŏn ala snei ñu. Ih mă bruă. Mơ̆ mơnuih mă bruă tleh hĕ. Ih ruăt kơ ñu djai ñu mă ƀu mơ̆ ôh. Tơdah anai hlăm ih nao pui ñu laĭ. Djai kĭn djai, hơdip kĭn hơdip. Dŏ ur dŏ krao nanao yơh. Samơ̆ mă. Anăp mơnuih drơi hlăm tlam anai pĭt. Ih mơ̆n ih gah mă ai yơh. Ƀiădah guah gih ăt gir nao mă bruă mơ̆. Mơ̆ mơlah čă ƀu kơ ruă mă ai gir ar gir mă bruă ôh kơ ruăt kơ djai săm lĕ kơ ƀu mơ̆ ôh. Snăn ñu pia ih nao pui dơ̆ng lŏn ala anŭn hŏ. Ka lač ôh ih nao pui dơ̆ng lăm adiê lŏ. Kơ tơgŭ lŏn lŏ. Tleh hĭn tơnăn lŏ. Ơ čih čang ƀing khăp. Snăn mông čih leh Drai New Free. Anai lač čăk ih. Brơi ih pô kăm pha hlăm tơlơi blŭ anai. Čang brơi čih čang ƀuôn sang thâo thâo đaŏ kơ pô srăng bi mtlaih anak Đêga drơi. Ih gôn Aê Diê ôh, Aê Diê brơi mơnuih bi mtlaih anak mơnuih. Djŏ Aê Diê ñu trŭn hrơi tơ lŏn ala anai ôh. Tơdah tơnap anai djŏ khua Donald Trump tŏ mơ̆, ñu mơ̆ dưi ôh đích thân ñu pia trŭn tlaih. Ƀiădah ñu brơi hlăm quốc tế ñu công nhận. Ñu pia anŭn sĕ si kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu pia anŭn ký hră ñu pia anŭn năm 1945 hă. Hră ñu pia tuyên ngôn anŭn. Mơdah hră ñu pia anŭn anŏ kơ nao tơ anŏ Prăng ñu pia, Prăng anŭn. Hră ký hră ñu pia hră lŏn ala ñu dưi mơ̆ lŏn ala anŭn. Quốc tế ký. Phung Israel đuaĭ wĭt ƀuôn ala ƀuôn ñu. Ñu pia hồi hương năm 1945 hă. Quốc tế mơ̆ ký. Mơ̆ brơi tơlơi dưi. Ƀiădah čih čang tơlơi mơyang Aê Diê brơi. Tơlơi mơyang Aê Diê. Tơlơi wah lač, tơlơi kơnang Aê Diê. Ƀiădah mơnuih drơi ih ƀat. Tơdah ih ƀu ƀat ôh, ih ƀu đaŏ ôh kơ pô anŭn. Ih srăng rai tuč hrơi tơi.